Sam 30. Kipahthu genna thumna. David la. Toupa aw, ka hon pahtawi ding a, nang na hon domsang a, hon doute na hon otkhumsak louh ziakin. Toupa ka Pathian aw, ka hon sam a, nang na hon hihdam ta hi. Toupa aw, nang ka hinna Sheol akipan na pi khia a, kokhuk a ka paisuk louhna dingin nang na hon humhing zel hi. A mi siangthoute aw, Toupa phat in la sa unla, a min siangthou phat un. A hehna mitphiat kal lel ahi a, a deihsakna ah hinna a om hi. Kahna zan khat sung lel ahi a, himahleh zingsangin nopna a hong tung nak hi. Ken zaw nuam ka sak laiin chikmah chiangin ka ling kei ding ka chi hi. Toupa, nang na deihsakna ziakin ka tang na dingkipsak ta hi a, himahleh na mai na sel a, ka hong mangbang ta hi. Toupa aw, nang ka hon sam a, Toupa kiangah hehpihna ka ngen hi. Kokhuk a ka paisuk leh ka sisan ah punna bang a om ding? Leivui in hon phat ding hia? Ka thutak a gen sin maw? Toupa aw, ngaikhia inla, ka tungah zahngai in. Toupa, nang hon panpihpa hi in, kei adingin ka sunna lamna na suaksak a, ka saipuan na hon suahsak a, kipahna na hon tengsak hi. Ka thupina dai nilouh a, nangmah phat a la a sakna dingin. Toupa ka Pathian aw, tangtawnin kipahthu ka hon hilh gige ding hi.